phat, aban ana sunjom tau hitin, tuni jong Pathen in hapta khat sunga dinga, nikho masapen tah toh kilhonna damsel a eijin thosah uva. Ija kit lou ta. Hung pe kit le le le, nung chung na ol ol. Ol ol pe ji lou, nu hat tho ji u. Hung kisian tho ji u he. Tuni hapta khat sunga na ja tau suna. Nikho masapen tah Pathen in damna toh eijin thosah uva. Hiche laiya Pathen in eithupeh dungjui uva, Lhagao mei nati kong diu ahi, tia tahsan a hung kalsong ho jouse jal in, amasapen pen in Pathen, nangho jal in Pathen ithangvah uve. Tua hi taona masapen in aman diu hi intin, hiche masanga chu taona item a eina kigonpi diuvin, ana kigong thei dingin Pastor Thangneo amasapen a ama hung hintin, anina ding hi America muna ahin, ahivanga chu tunia hi taona item pe dinga kigong, jan lha a Pa Thanglin le aloinu Lasa teni nupa chu Siliguri a um teni chu. Tunia chu ama hi taona item khat beh pe ding ti chu deisah ahin, ahinla kahung hon te tin ahivang tuchan mel kimu pon, ahung phat le langa hi kija to tan tin aman tuni le taona item khat eina lamkai diu hi intin. Achukit le lasa ding hi Pa Paocha, Pa Khukhup le Gogo, Nu Vava, nangho chengse chu tunia vahchoi lasa ding ahiuve. Hi intin tua hi ipi ipi jongle taona item khat taona ana mang utin Pathen jal in tuni chan in Pathen in lai maicham phung eisempeh nau hi jeng hoi jing thei dingin soma khat maicham ho ngaichat ho hung jing thei nom ahile Pathen ithangvah uvin. Hia chu tua hi taona ngaichat mi tamtah kona hung lut kit in aban neicha kahin sim lhah te. Nu Heva, atute ho Pathen ahemo behseh un, ati chu, aman sei sei kasei e. Pathen ahemo behseh un, Pathen ahin het thei na diuvin tin, aman maicham, eina lan naiya, asem chu ahin khol a, tunia hiche lai muna GMFDI muna hon, eitaopu leu chun katute hon Pathen ahin het uva. Pathen a kipana lungmonna ahin nei thei na diu ti tahsan e, ala chu maicham ahin sem ahi. Anina, Tinsi, G Songgel, akhut akeng pom ji, hia chu adam thei dinga maicham ja khat lang sem e. Nu Hesi ama jong hi ekho damsel lai muna hung jing ahi chun adam thei dingin taona manpi utin, Pa Lolom, chulai a Phailen la Lolom jong chu eiho lai GMFDI member ahin, ama jong hi ekho a lai muna hung thei lou, adam thei na dingin, Pamlhai ekho hi jeh in taona na manpi ute, Thingboi Molnom tahsa damlou adam thei na dinga jong maicham hung kisem in abanin. Taona ngaichat, tohgon ho kajo thei na dingin, kana tohgon ho kajo thei na dingin maicham 20 ahin sem in, abana Nu Lenchong, tuni le Kangpokpi Mission Hospital a cyst operation kibol ding kahin, GMFDI insung mite na taonau kangaicha e. Damsel a lolhing tah a kakibol thei na dingin taona nei khom uvo, maicham dangka 100 ahin sem e. Abanin, Nu Nemjahat hi amasa a chu alol toh a-opna a hai thei ji lou ahi. GMFDI muna insung miten itaonau jal in adam tah jeh in kipana maicham kahin sem uve, kipana maicham kahin sem e. Itaona ho jong Pathen in tunin donbut eipeuvin, hia chu kipa thu, kipana maicham, Pathen in tahsa dammona kanei a kona damna eipeh jeh in kipana maicham kahin sem e, keima Mrs Lingchoihoi. Sangaikot, aman kipana maicham ahin sem kit e. Abanin, Nu Hoinu, B Vengnom, tahsa dammo jeh a, amun a lai mun hung lhung thei lou, anatna, adihna, atha joi. Hia chu ama dinga taona ina manpi diu hintin, soma khat jong hung lut in, taona ngaichat, Mistress Hesi Kipgen Veng, anatna, asungna, Pamlhai, damsel a taona hung jao theina dinga, taona ngaichat maicham dangka 100 ahin sem e. Abanin, taona ngaichat mama hung kit in, Gollhang Samuel Moreh tahsa damlouna a kona, dam ding ngaichat tua hospital a kijen jing lai, dangka 100 in maicham ahin sem e, Moreh lang volunteer ho ahi. Abana damna ngaichat maicham, Nu Mary Singsit Monglenphai in kajipa Semlal Singsit a dinga damna ngaichat maicham kahin bol e. Ama hi tutua hi Samaritan Hospital a hospitalize ahin, BP sang, sugar jong sang, liver, kidney affected, thyroid jong sang ahi. GMFDI member chan khompi hon lungset tah in nei tao khom diuvin kahin kong tauve. Pathen umpi jing te, ti khutchit ahi jeh in kipana maicham kahin bol e. Ka gari lhaile na hoa, melse tah a kisuhkhahna thei thum vei akihoidoh in, chule thakonna a machine in kakeng at khah ding lai, sandal guibou at geng in ahi. Chule pile natna sottah kanei jong damtheng sel tai, kamin Malsom Monglenphai rupees 500 in kipana maicham ahin sem e. Chu jouse kipana maicham a kipa thu isei ding u, taona ngaichat damlou ho a dinga Pathen henga damthei dinga taona imanpi ding u. Chukit le eima ngaichat cheh tunia jong, eiman in a kona eihung doh a chu insunga le ingaichat khat cheh toh hung ihiuvin, pohgih khat na toh hung kivaipon jeh ahin, hiche jouse Pathen henga taona toh. Chukit le jing le pung 7 teng le jong chu iti im diu ham jong chu kikhen kon lang le hung kihetto te a thu chu hung kisei intin. Jing le pung 7 teng le Pakai chun a-o a hung houpi kit ding nikho hi toh kilhon a. Hiche a dinga ho taona ina man ding hi. Go le dai, go jong le boi in, hia chu jan hung hi ding jeh in, nisat kiti le la jan a nisa lou hi jeh chun. Jing nilhah teng le, hui le go a kona Pathen in thuphona ngai a che ho suhboina itoh louna diuva jong, Pathen umpina ichan uva, ihoidoh theina diuva taona man toh kipa thu jong nasei utin, ibonchauvin eima hina thei dol cheh a, ana tao utin. Taochaina einei diuvin, Evangelist Pa Letthang in, chu jouse mipi het dinga, taochaina chan man ding te, ana tao te. lungset a, hiche taona meikhu tihkhom dinga hung khom nu le pa te ho le, nungah ho le, o khangdong ho jal in, nangma thangvahna sangpen kahin pe kit uve. Nachate hi o, lungdong tauvin tuni teng le Pakai, Lhagao in nangma in nangin neihung houpi jiuvin. Nangman kangaichat ho hi nangman kakam uva kasei lou masangin nangman nahe ji tai. Hallelujah, hallelujah. Naphatna ho jal in Hepa namin loupi kahin thang uve. Tunia nanga maicham hung kiluidoh hi Hepa, nangin nahe soh kei in. Damna ngaicha ho damna nape jin. O Pakai, lolhinna ngaicha ho lolhinna nape jin. Tunia hiche maicham jong hi kipana maicham le damna ngaichat maicham ahi jeh chun, ahin koikhom ho jouse chunga navantil cherubim te nahin tohsah kit in lang. O Pakai, Gabriel jong Pakai nangma in nachate a dinga manchah dinga nakoi ahi jeh chun tunin jong damna ngaicha ho jouse Pakai nangma in, jing nikho teng jongle Pakai nangma o januma hung khom ding ho jouse jong Pakai, navantil te neingaisah kit uvin lang. Gamla hung hen lang, nai a hung hijongle, keng lama hung hen lang, gari a hung hijongle, kisukha kitohkhana molphona imacha umlouva, damsel le bitsel a nangma o ja a kinungle kit thei dingin, tin tunia item lamkai ding ho jouse nangma in Lhagao in hin dinpi in lang, alei akam ho hin mangcha in lang, nachate a dinga kipana le lungmonna seidoh thei ding le, hiche damna maicham le kipana maicham jouse le ahung khom ho jouse nakhut a kivopsan namin thangvah in, napanpina Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Kipa ume, taona item masapen nachai tauvin, tuin phat patna chal utin, Bible chang eisimpi diu hen u Nemtin, Bible chang hung sim intin, ahin sim jou teng le, lasa ding pa Paocha ama ready sa, ima jouse kisuh a ready a nam dingin ikitem uve. Tun hen u Nemtin nakou te. Amasa, konda mu chunga kakipana kaphong e. Abia bia le mala le Pathen kahin thangvah e. Insung mite ho jouse, kangailutnau salam kahin pe uve. Pakai thangvahna dinga simdoh nom lou chu, Sam bung 1, chang 1-na pat chang 6 chan. Sam number 1. Sam labu. Bung 1 chang 1-na pat chang 6 chan. Ha? Sam number 1. Athupi, mipha le migilou. Chang 1. Migilou te thumop banga chon louvin, mi chonse te lam lhana jong ding le lou. Mi jomtai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi. Hitobang mi hin Pakai dan thu jenga bou kipana anei in, Pakai dan thu chu sun le jan in agel gel jin ahi. Chang 3. Ama hi loi panga thingphung kiphut tobang ahin, aphat phat a hung ga ji thingphung tobang ahi. Hitobang thingphung hi ado jong avop ji pon, hitobang mi jong chu atoh lam lam a akang tou ve. Chang 4. Migilou te vang chu tobang ahipoi. Hui lah a thangvai kithe a, alhoh mang soh bep ahiuvin ahi. Chang 5. Hijeh a chu migilou te hi, migilou te vang thutpenna ding jou lou ding, mithi ho kikhopna a jong Chonset te la thei lou jing ahi. Chang 6. Hijeh a mitin le Pakaiyin migilou lam na ahetpi nan, migilou te lampi vang lenthahna lut ding ahi bouve. Hallelujah. Pakai loupina chang ta. Kipa ume, Pa Paocha hung in lang. Taona item ani na eilahpi diu Pa Thanglen, hoiya na um am o, ahung a le hung set ta. Ha? Mangkholen kati na. Pa Manglen, Siliguri langa chun lungset tah langa hi tuni taona item khat na lah ding ahi jeh in, hilanga hung tou dingin Pakai minin kitem uve. Tuin Pa Thanglen vahchoina hin san tin. Paocha, Pa Paocha la khat hin san tin. La sa, mi sei kiang het thei ji ta. Tang si busy tu ne. La hin sa jou te le, Pastor Thangneo in phat taona item khat ahin kilah pai pai de. Christa jal a kahung dingdoh thei jeh in Pathen thangvahna kahin pen, mipi ho jouse Christa jal in kangailut nau chibai. Keima kahin sahdoh ding chu ahile, lhepna meipi bangin jing jongle, ti Pathen loupina dingin sa. Hello, hello, hello. Pathen thu sim lhang lou ding. Deuteronomy danbu nina, bung 4, chang 24. Ijeh inem itile Pakai na Pathen hi mi kavang hel thei meikong ahi jengin, Pathen tomngai tah ahije. I Pathen u ahina ho lah a, ngailut ham, ngailut ham iti laiya Pathen hi mi kavang thei meikong ahi dan, Pathen lunghang thei, tomngai tah, thangtom tah ahi dan hilaiya konin hin imuvin, hiche solchah Paul in Hebrew bung 12 chang 28, 29 a chun verse in, i Pathen u chu kavang me. Thuphon nununga chun Pakai in eihoupi nauva, na lhagao jong that thei, na tahsa jong that thei, damun a lelut thei pa, na Pathen u kou nona jah jiuvin kipah uvin. Hallelujah. Leiset chunga igin diu mong mong umpoi. Ikichat diu mong mong umpon, ajeh chu, hatchungnung pen, thanei pen, vanchung sangpen a laltouna toupa, hingjing Pathen, neikha houkha nam mite hijeh. Hen Pakai nang le kei hi, lei le van a chungnung pen chu ama ahi. Thilsem jouse lah a chungnung pen le asangpen a, thilsem ho lah a achungnung a atun chu, athilsem ho lah a mihemte achate ahi. Hen tuni inam sung uva, a pastor ham khat kichat jeh a chu, ahiloule leiset thil sum ham khat ngaisang jeh a, Pakai o ja theilouva, hilai mun hi, van Pathen amatah, lei le van laltouna toupa in, mun thenga alhenna muna, amatah in eivil nau, hilai mun chonlut ngamlou, hung ngamlou, tamtah um laiya, tunia nang le kei in, i Pathen bou igin uva, i Pathen bou ikichat uva, ama lunglam bou hol dinga, tunia hilai muna, mi hijat in, Pathen gingin puma, kikhop khom thei jiuvin, taona meiti kong a tahsan ho jouse jal in Pa Pathen thangvah uvin ahi. Abang loi in thi ding akicha jin, abang loi in vantil kilou ho joh akicha nalai in, thilha leng ho, thilha ho. Tunia nang le kei in vang, gin dinga lom, kichat dinga lom. Afraid ati ahile, kichat pa poi. Fear ati ahile, gin pa poi. Tunin kichat hi nang gin hijongle, thil dang mong mong i kichat thei uva, i Pathen u hi gin kiu sel u kichat le hon na. I nam sung uva hi, tunia hi, Pakai in aseisa khat chu ipi ham. Kathuhing apumpi khun, kathuhing apumpi khun, simsuh in ahesuh le, hesuh in chepi leu chun, tuchung kathuphon, kei douna kamchang khat nakeh ngam ta le. Na leiset pa chu hiche tuchunga hung kiphong ahi. Hallelujah. Lobu neosa nasempa chu hiche tuchunga kiphong pa. A Pathen hina, lhagao hina a chu, muthei louva chu, a-o a kamchang tah a ama hung kiphong ahi. Leisempa chun tunia, nahoupina a, nasempa mama nadou chun tunia, bel leiset sanga ngol jo in ti nagel. Tunin bel dengpa in bel adeng in ahile, abel den in, asoi jongle, aden hoimo jong, ahoi jongle, phun neilou chu. Bel leiset tunia. Thihkheng pan jong, athihkheng chu, chem neo a len a, itobang a tin achem chu phun khalou chu. Tunia Pathen a, alim le mel a asem, angailut achaten, ibola nangin nasempa douna kam nakeh ngam ham. Tunin Pathen in lei eipeh u hi, tahsa eipeh u hi, ama vahchoina dinga tunin hilai muna koudoh jao in, leisempa Pakai tuchunga Nekroba tahsa hiche hi ibola kajah ham, hiche tahsa hi keia mong mong ahi phot chehna, keima hiche tahsa hi kajah ahi chu. Song jong ajah thei chu na, kaning jong ajah thei chu. Ahilouleh thil chom chu ajah thei vanga, amisim, alim le mel a asem, atahsa mong mong ajahna pa chu, ama mong mong hi ti phot chehna hi chu. Hen tunin nikho nang le kei in jong, leisempa in eisempa u tunia ahung kiphong pa. Lei jouse ama hina kiphon ding ahi. Vantil theng hon jong ahinau akiphon tauve. Vantil gilou thilsem hon jong, thil le leng hon ahinau kiphon tauve. Tunia nang le kei in jong, hilai muna, itobang ihim Pathen cha ihina, ikiphon thei tah jeh uvin Pa Pathen loupina chang hen lang. Akiphon theilou tamtah um ahin na. Tunia Pakai, lei asemna bang tah a lei hi, hiche lei hi, hilai muna Pathen thu theng ho seina inei uva, ama vahchoina inei uva, kitilkhouna inei uva, ama henga taona, ilei manchah pau hi. Asempa dingin kipa um hen de kati. Tuni in akhatna a hi inam pumpi uva, van lei sempa ichungnung pen uva inampi uva i Pathen u, ilamkai pau, ileng pau, hatchungnung Pakai Pathen hi akhatna a ikoi uva, inam pumpi ama hi gin ding lom, ama hi nam pumpi uva Pathen ginna inei theina ding uvin, hiche taona item akhatna hin tin, anina dingin hin, First Corinth bung 2 chang 9 sim kit kate. Keini Pathen tohkhompi kahi lhonin, nangho Pathen lou nahiuvin, Pathen insah tabang nahiuve. Hallelujah. Inam u ga thei talou. Inam u sisa malsa sahdoh kitna dinga Pakai. Nang le kei hi Pathen in Israel te ana namlhan bangin, alouva ana sem bangin Pakai in tu sungin Kuki Zo chate eiho nam hi Pathen in alouvin ga tamtah isoh theina dingin Pathen in alouvin einei ta. Thingphung aga phalou jouse chu Pakai in aphung tai. Hia chun hilai muna lhagao mei semkong un tin Pakai ilungsung u, nang le kei achate ho chu ihal thim un. Lou chu aga hoi changa chu muchi pha ahi. Hallelujah. Amen. Tunia hilai muna lhagao mei semkong a ti konga Pathen lou hi dinga Pathen in anam a eilhen nau sunga tunin muchi kena thei lou aume. Kena thei lou, lou beh aume. Tunia aphalou lou moma kibehseh aume. Tunin hilai muna hung ho vang Pakai a dinga ga pha isoh teitei diu jeh in Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Ajeh chu Pathen lou hiuvin, Pathen lou hita jeh a Pakai in hilai muna hi inam pumpi u lhagao mi sem hung lai uvin, muthim chu December 25 nin na nam sung uva, vannoi muthim vaipo, lhagao gilou natoh ho chu hal thengin, sumangin akitol mang tai. Hallelujah! Na sung uva jong, na kikah uva, na nam sung uva, kitumona, kinahna, na nu, na sung uva jong, lhagao gal kasah nalai ding ahi. Tunin, hilai muna, Pathen jal a Pakai kou ngo ja, hilai muna ngo jouse hi. I lungsung u jong thim mong mong tante. Ahung lou ho toh te dinga chu thim jep tete diu. Kei jeng jong chu, i kaina houbung sei kham lou vanga kiletsah khat a kium e chu, kham sel a na. Ei houbung bou chu hipi na ni kikoi chu. Ahin tu chunga Pathen in hitobang lungput dihlou jouse nikhat in kasei nai. Masanga chu nam a dinga pan neilou pa chu Pathen in tu chunga hi kalungthim hi eisuhtheng a Pakai eisuhlih dan dan chu nampi lunggel, hup lunggel kanei. Abana nampi kiu hilouvin Pathen in mihem a eisem khompi, ka mihem chan khompi ho jong kahup phai kati. Pakai jal a Pathen ahung dungjui a eipui dungjui uva hi, tunia Pakai in mihem kiu hilou, thilsem jouse chunga thunei vaibol dinga katun nei ve. Hallelujah. Akhuti le thing le sum ho chan gei, vantil thing ho hihen lang, vantil thil ho sum hihen lang, ni le lha ahsi hihen lang, leiya thilsem ho jouse hijongle, tunia hi, hiche ho jouse chu thilsem cheh hina dol louva, ngailut ding, i vetkol diu, hichan geiya chu mopohna Pakai in eipeh u chu. Eiseh seh hilou dan chu na, Pakai. Thilsem jouse chunga jong chu mopohna eipeh u chu. I leitah dan chu. Hia Pakai in tunia hilai muna hi, Pathen jal a lhagao mi in sem kum, sem kum mo vai le, hilai muna, adeh deh a niseh a um ho hin. Nangma le nangma kipat in lang, nangma le nangma, phat phat a chu kive jing in lang. Mei a jong chu, aphalou sei a, lungput phalou ho, tahsan dihlou inei ho, lunggel dihlou inei ho, Pathen houdan dihlou inei jouse u chu, tunia, Pakai in manchah thei hina diuva hi. Pathen in mi aman nom tin asuhtheng tete chu. I nam pumpi a tuta mi japan le baba jong, baba jong chu. Atum be a suhtheng ji chu. Na, vantil ten hung ji ba, avil ji a suhtheng masat jiu chu. Ipi jeh a tahsan mihem lunggel asang val jin, achimchah thu mong jin, jam ding agong jin, anang le kei ban, na hilou ong na. Iti ti thei a na chun tunia, ama chu ahilou theilou khat chu. Hichun, tuni hin, Pathen in, i nam pumpi hi Pakai in, Christa dinga ka nam sepai nahi tauve. Hallelujah. Amen. I nam sung kiu hilou, vannoi pumpi muthim salvahna dinga chu Pakai in anam a eilheno chu, asepai a eilheno bou chu. Keima nangho dingin imalou ten natum uvin katin, vannoi het in ka Pathen hina pa hi, vannoi het in ka loupi nei seiphong uvin tia, asepai hi dinga, acha hi dinga, athi dinga jong eikou chu. Leiset chunga sum le pai haosa tah a, insem bou dinga eikou hilou chu. Keima nangho dingin kathin, kahinna chan gei katoh e. Hibangin kei a ding toh uvin ati chu. Atahtah pa chu asuna dinga. Tunia Pakai in mitheng chim asoi, ding ding, Stephen kiti pa hi, nasatah a ka inspire khat chu hi. Ajeh chu Pakai chu, athusuh lit dinga hung hi chu, Pakai Jesu chun, athat ho dingin jong chun, amelmate dingin jong chun, amichan khompi ho dingin jong chun, Pa ngaidam in ahet lou u ahi ati. Ahinla hiche Juda gollhang Stephen seijui khat chun, chohchah 12 lah a jong pang hilou, hiche pa chun ipi bol ham? Pathen thu hangsan tah in asei. Solchah Paul phatsahna in amatah chu sungin asep liuvin. Asep i pat tauvin, asep li ho, amichan khompi ho dingin. Pa, hiche chonsetna hi, amaho a sim hih ding ahi. Athat ho dinga taopi pa. Hallelujah. Hiche chun ngailutna tahtah, atahtah pa chu umlou a, hiche chun hitobanga tao thei ding. Mi khat in bol tho, hiche chu kakondoh thei ding ham? Drama katho a kahung thei ding ham? Ahipoi. Christa a um ngailutna chu atahtah pa chu anei tah jeh a chu. Christan ama dinga ahinna toh, aman jong ahinna atahsa alung adoh chu. Hin Stephen chu ama kitohdoh tah jeh in, athi tah jeh in ama khel in Pathen in manchah thei tah, miching tah, Sanhedrin lamkaina a danthu hil them tah, danthu lama nomna beipa, solchah Paul chu Pakai in ahin mangcha tan ahi. Hallelujah. Khat athi ahile Pakai in khat apeh le chu akhel dinga chu. Stephen thi phatchomna pa chu, Paul a dinga chu, hinna thu kimuna a, Pakai dinga manchah pipi khat ahung pang ta chu. Hin tuni hilai muna nang le kei hilai hung u hi. Na insunga inchen building som som kisahna dinga hung nahi mai thei chu. Ahile na chate khonunga IAS, IPS ahina dinga hung nahi mai thei chu. Ahile inam pumpi mi musit channa va na va kona akidol dinga hung nahi mai thei. Hiche jong chu hinante, ahivanga ihung lona pipen u chu tunia hi. Aum khalou Pakai anungsa. Vannoi mite a-o a momo akou khalou. Nang le kei a nam mite eikou nau hin. Akhon chan geiya, ihinna chan gei u, ilung chan gei, itudoh ngapchat ding uva hi, kouna kidang a eikou. Hallelujah. Hilai chungchang a hin, kei ma kitilkhouna tah khat eiti chunga sei ta ding. Pathen in ngailutna mong mong. Aman khat neng asei tan, nu naonoi chep lai in. Acha chu, heimil thei mai thei nante chu na. Heimil kha mai thei, heimil inte. Ahinla, ken vang Israel kachate kangailutna vang chu, kaheimil kasumil thei mong mong poi. Tunia ngailutna la, ngailutna gil pen chu, nun cha ngailutna sanga gil jo. Nacha number 4 aneh ta, khamthei aneh nunga jong chu. Nacha hi na ngailutna chu beilou mi chu. Hingmo jongle nacha na ngailutna manglou. Itobang kisamo jongle. Athi nikho a. Louchang khamthei neh a thi hijongle nacha hi na ngailut chu manglou. Hia tu chunga Pakai angailutna mong mong a kamsang tah chate ingailut nau chang khat asei chu. Kachate nangho, kakelngoi ho, na lhagao u hi aman nungin jong, na lhagao athi nungin, aman nungin jong hin kangailutna pau u abei thei poi. Athi nung jenga jong nu chun acha chu ageldoh jing nalai chu. Pa chun kisumil lou. Hin kahinkhoa kasei jina in, chapa ni hi kanei hin operation a thi. Khat kum 2 alhin masang in athin, khat nao nei laitah in athin. Abanin kasopite neo khat in blood cancer a chapa lhon ahung thi. Chanu ni toh chapa khat thum anei khat. Anun ipi asei em, achapa blood cancer anei chunga chu. Hiche blood cancer kei chunga um henlang, kachapa khel in kei thi lang. Ichapa thi nia chu, kachapa khangdong, pu helou kum 2 din athi sang kei thi lang, kiti chu. Minu mipa te jouse, cha ngailut dan chu na. Mi jouse ahung soh kei ti chu. Hiche banga tu chunga Pathen in, inam sunga idihlouna uva kona, ilhagao a thi ding tah jeh a chu, van Pathen a laltouna tou phei talou hela, a-o chang tah, kamsang tah, o nem hi va hin kou hi. Vannoi pumpi chu cross a ngailutna kichai ta. Nang le kei vang, hiche ngailutna khonte chungin, gamdang o nem in hin kou ve. Hallelujah. Angailu mong mong nai tin ahi chu. Hia hichan geiya ingailu pau chu tunia, nang le kei. ipi ham eibol thei diu, ibol diu chu. Hia Pakai masanga manchah thei hina diuva chu, ikilhit thengset uva, hilai lhagao mei, iho dede ikihal thengset uva, Pakai a dinga manchah pha, ama ahinna chan hi atoh banga chu, tunia Pakai a dinga itohdoh ngamchat diu pa hi, hichan gei chu isuhdoh theina diuva hi. Tunia lhagao mei hi itiu ahin, hichun anina chun, hal thengsetna. Thi jong akigosat ahile deidei a kimang thei. Hichun akihal theng sana sana chu, akihal hal sana sana chu theng cheh, hoi cheh, pha cheh. Hia tunia hilai lhagao mei semkong hon jong, eiho hiuvin inam pumpiu hal thenga, Pakai dinga manchah thei nam. Pakai atheng banga chu theng cheh cheh uva, vantil ten atheng u kompi thei pouve ti chu. Chonset toh kikom khom thei poi ti chu. Pathen koma tao tao koma ahivanga, achonset dalhah louva ahile, abuh koma ahile vantil ten umpi thei deh lou chu. Ekua koi jong atousot thei. Jun la koi jong atousot thei, hilou ong na. Namse chu. Hia Pakai vantil te umpi thei hina diuva chu, ikihal thengset u ngai hin. Anina dinga nam pumpi hal thenga thengset hina diuvin. Hiche chu anina taona hin tin, athumna dinga John bung 7 chang 38. Keima eitahsan a chu Pathen lekhabun asei bang banga, asunga kona twi hung putdoh a lui a long ding ahi. Hallelujah. Hichu atahsan hon lhagao anei ding u aseina ahi. Vannoi kham thusim a um khalou Pakai in kiphonna dingin, maicham mun, mun theng hiche mun eilhenpi tauve. Hallelujah. Hiche mun a konin, Pakai a konin, hintwi maicham phunga chun, hintwi chu ahung longdoh tai. Tunin nang le kei atahsan ho sunga alunglut in. Hallelujah. Hiche chu lui a longdoh ding ahi tin, long ding ahi tin. Tunin nang le kei ho hilai muna hung longdoh tah jeh a chu, nang le kei sunga alunglut tah jeh a chu, ilun khom uvin. Hallelujah. Inam pumpi ilun khom uva, pabang a ilun khom theina diuvin tunin, hilai maicham phunga hung put hiche hintwi hin, inam sung u, Israel chan geiya, inam sung u, Myanmar gam chan geiya, inam sung u, Bangladesh gam chan geiya, inam pumpi u, India khopi, Delhi tolpi chan geiya, inam sung uva, nam mite, Kuki Zo chate, umna jouse uva, hiche chu alunlut a, aletseh theina dingin, athumna dingin, taona ana nei utin, kan vel sei ding ham, taona diu poi ho. Akhatna, Pathen chu nam pumpi uvin, Pathen akhatna a ikoi uva, ama ginna lhagao, Pathen ginna hi nam pumpi nei theina diuvin. Akhatna hin, anina chu nam pumpi hal thenga, suhthenga, Pakai manchah thei nam, Christa dinga sepai pha, sepai hangsan, manchah thei nam hina diuvin, hal theng ihinauvin. Hiche lhagao mei a kon le Pathen thu a kon a nam pumpi u suhthenga um theina dingin hin tao utin, athumna a chun, hilai muna hung put twi hi, twi dang toh kibang lou ahi. Hallelujah! Pastor a kona put twi tabang chu ahi tapoi. Theologian a kona mi lungsuh toh a put twi chu ahi tapoi. Ahilouleh mi khat in abol theina vanga kona, ahin kiphudoh thei a, ahin boldoh ho tabang ahi tapoi. Vantil kilou a kon jong ahipoi. Vantil theng a jong ahipoi. Vanchung sangpi le laltouna toupa a kona hung put twi chu ahi. Hallelujah. Hiche don kho ni si kichim talou hi la na. Jing jong le idon kit diu ta chu. Inga le lut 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 lut. Hichun tuni, hiche twi hi, adon khat chan kichim talou, kidon be be nom ahitai. Hia put twi chu lui a lona inam pumpi u chu, achuhil theina dingin, tunin, atep kha ngai lou sin, ahung te kha vang don kha theina dingin, taona nanei piu tin, in taona nanei tang kate. Vannoi pung khosima ana um khalou hepa. Calvary a na thisan lungdoh chu tuni in atum ven keiho nam tuma ding. Mo Pathen, nei ngailu behseh jeh. Garden konga nalut bangin Pathen, na laltouna nan dalha jeh. Lhagao in hilai mun noi nunga nangma nei ve lou ding. Ka kipana lom lom ve Pa. Koima nam hitabanga na vil neilou. Keiho vang nei vil tauve. Keiho vang um neilou na hin umsah tai. Nangma hi alim neipoi. Atah beh beh Pathen nahi jeh in namin ka thangvah uve. Solchah ten namu chen uvin, themgao ten namu chen uvin. Na dingin Pakai a thisan atoh uve. Ahinau jong atoh uve, alung jong atoh uve. Pathen tunia hiche na maicham phunga hung put hiche hin tui in ka nam sung uva Pakai ansuhma. Vannoi pumpi jong Pathen, hitabang kipana, hitabang thanopna, nunopna hin vannoi pumpi jong achup helna ding jong ka tao kit uve. Ijakai thangvah na pui. Hicheng jouse a dinga chun Pa, keiho khohsah man hilouvin, ka nam sung uva le vannoi pumpi a na kelngoi, na lhagao vahmang ho nei behseh jeh le na ngailut jal in ka thum ka taona ho phatthei neiboh peh ding tia huhhingpu hingjing Jesu mina kahung tao khom uve. Amen. Kipa ume, taona item Pastor Thangneo a konin nomtah in amang uvin, ama jal in Pathen thangvah uve. Tuin, lasa khat na lha kit utin, Pa Kukhup le Pa Kokop in la hung sa hon intin, aman tenin la sa jou jou teng le taona item abana, ani na i lah pi diu, Pa Manglen in Siliguri a pat na hung, ama in tunia hin taona item khat ei lah pi diu ve, tiu ti la ko ko intin, tun la sa ding tenin na ko taute. Hello. Hello. Pakai phai. Pha jouse. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um hen lang. Keinin jong tuni hi bolthei pon, Pathen vahchoi la sahpi lou se keini dinga bolthei lou hi jeh tunin jong Pathen in damna eipeh jingin, avahchoi la sa dinga kigo jingin. Tuni Pathen vahchoi la kahin sah nung chu le, chan chunga lungoi theina ti hi ahi. Khat kasa lai, idam lai in chun, chu, khu in mu jou lou in chun, chan chunga lungoina na ha thei jingin. Hijongle tu chung hi Pakai Pathen in eihung vil nau a pat hin, tahsanna jal in tu hin lungoina hi nasatah in keini jong hi, kitilkhouna ahilou le phatchomna, lhagao lam hin tahsa lam jong le, lungmonna hi kanei hi nge ti hi kaseidoh lum nge. Keini thil la sa thei jong kahi jong pon jong le Pathen vahchoina dingin, chila chu hin sa ding. Hello. Kipa ume, Pa Gogo le Pa Kukhup ma kona Pathen vahchoina la neitah in ngailhah jal uvin. Mihem a dinga vang gel ahahsa tai. Pathen thu jal a lungoina chan chunga lungoina nei thei u hi. Tuna tidam lai ho dinga jong kitilkhouna tah thei ahi e, ti pa hi ka phongdoh u hitin. Tuin abana dingin Pa Manglen taona item la dingin kan kou pai pai e. Masapen in damna phat pa eipeu Pa Pathen thangvah in umhen lang. Pathen ma vahchoi kit untin. Phat jousen. Pakai aphai. Anung lang a ging diu kasei khat vei sei kit kate kalung na chen. Pakai aphai. Phat jousen. Loupina Pathen chang tahen. Kei hi tuni kahung din hi kalhing e, kaching e, kathem e kati hipon. Pathen min a dinga molpho ding kathu ngahchat jeh a kahung din ahi jeng na. Jan hi a chu evangelist nu koma kahung le, Maboi le nang hi jong vangpha nahi tin, Pathen kathangvah ahi. Ipi seinam nethei vang. Ningkum langa pat agu a kajinu tah Pathen koma kana kah kah, kalhang ei val behseh in tin na. Online a hi lha thum val kajui jui le earpiece in office kaina jai chaina ka bill hi abui phat na kangai thei lou. Lha thum vang chu kijong thala kana ngai ahi na. Chulai a kalhang ei jing a kei kana lhaset in Pathen in akiphon teng jongle. Hiche laiya, tunia ka o jong kiphong a mi hampha nahi atin. Kei chun Pathen in aseina chu online a ngai ho jong mi hampha ahi tile kalungdam ding ahi na. Kangai ngai jing a kalungdam thei pan cha Pathen koma katao, katao jing le masanga Gabriel Vantil ahin sol a chu. Thursday ni vel a kana kiphon le hapta khat 7, 8 days la na lut jin na. Tu chunga thil miracle chu. Mi jouse lungset jong le Mangboi le kei Pathen in achung in alungset e kati nom e. Hallelujah. Jan hi a, Evangelist Thanglian Siang seina chong sei Pakai vantil jan in hung kiphun in. Chai ka tou chu. Ka dipcha dan dan chu. Kei gel dan a chu masanga bang chu after 7, 8 days kei hi Pathen damna pe le thai ni Wednesday ni a ka kile dei tan na. Ka dip ka lai ka kidop Pathen, Pathen ka ti chu. Na, ati le jan Evangelist Thanglian sei sa nidang tabang hi a na chun Thursday, Friday lam chu lam tei tei ding hi chu. Pathen in aloupi dan dan chu Tuesday ni ti le i lam chan. Hallelujah. Mi jouse ngailu jong le Mangboi le kei chu. Pathen a dinga i mol pho a le Pathen in achate ngailu ti kan sei nom e. Masang lai kei ka hinkho hi jan tabang ahin. Pathen in sun in khel pin. Sun tabang ahin ko mang din khel pin Pathen ka thangvah e. Tunia ka subel tamtah i japi mai thei, ka loi ka pai. Lekha them ma jong kahi pon, bank manager kahi, ima kahi pon. Ahinla Pathen dinga i mol pho a le Pathen in amol pho, ama dinga mol pho ngam a, angailui ti kan sei doh nom e. Pathen in mi chonse ho kei tabang a kineosah ho angailui. Pathen loupina kiti hi, kiletsah themna chihna degree a chu Pathen loupina kimu ngailou ahi na. Phat ka hom tho val behseh tu chung hi, journey hi, bank manager khat dinga ni 15 val chuti lah chu next to impossible ahi na. December koma ka thum na nom tapon. Masang lai phai hung thei lai chu ka flight hung le, ni khat a kilong boi lou ahi na. Ka thum, ka thum na December nung mong mong tapon. Alon a jing lou phat ka loi mu tan Pathen mu tan Pathen koma ka tao, ka tao le. 12 days na lah thei. Nek mong ba 12 day na le hung le chi le na ni thum kichai ahi na. Three hung na toh kilung le na ni gup kichai ahi na. Chuti chu kium man lou tina tam ka tao, ka tao hon le thilbol jouse, thei Pathen in December kho poi ni 16 a kilan tia chu Pathen loupina chang ahi na. Evan ni 16 a kila banga chu Kong na ta ka chena chu le ni gup kichai ni get chau kam man he a. Thai ni ka chena ding hitan Pathen in, nangho jouse na ngailu kati jing ni khang ni Pathen ka thangvah in Pathen loupina kan pe e. Tunia hi Bible pi jong sei pon tin, ka hinkho chilai GMFDI. Ati atam val behseh na. Ati atam val behseh jeh a. Kanu Pathen loupina dinga. Kanu hi kei hon suphung sisi lou na, susu lou na ka sei te di le. Kanu hi, Tulphei te ahin na, Tute Telsing te. Kanu hi Pathen a ka mitlhi lunga tao jing in, ama hinkhoa Pathen a puina toh GMFDI Pathen kiphunna hi akibang in na. Keima testimony toh ka sei nom tunia, hiche lai GMFDI a Pathen kiphun hi, Satan thil natohna hi, nati ngei ngei a dei ana sei sei nga le. Hiche chu Lucifer natohna hi le kanu hi damun meidil a che te kei ka nop mong mong lou hi na. Chulai kiphun Pathen ahi ti ka phondoh nom ahi na. Kei ka hinkho kikhelna hi, 2019, 13 July, American Independence Day ni tina hi. Ka nop ka da a, Silchar a ka posting na hi Pathen ka hinkho lai tan na. Hiche va hi Pathen kouna ka chan a. Chua hi, khuti lou le chang ka din nai san kong jong kong lut lou ding ahi na. Pathen tu, Pathen mipuina hi ahah dan dan chu. Pathen in mi ahin kou jou a, tua hi ka jam got jong le, ipi hapta khat hapta ni jong le, Pathen a kong lhahsam jong Pathen ka cha chunga Pathen mi tu nei ana na. Masang lai in khua chu. Pathen hi imoh ho na hah lou chu, i nop phat le ju i don thei a, i nop phat le khaini nge thei a, hinkho theng lou man loi le pai jong kihou chu me. Ahivanga Jesu nung in jui teng le, leiset a hin lungnopna ding poi sopi. Loi le pai jong kinei pon, ahahsa e. Christu nunga kahet Christian i hung hi a, i thei kham kham a Pathen khonung Jesu nung in jui a, in chut teng le hin, leiset a lhaset muisetna dia tam val behseh ahi. Ipi jongle nungma na sei ve, hichan lom lom a, Siliguri a kahung jin ka phat le, ka man man ka man sot lou ding. Ei thei chan a chu, achomna thei a ka man got ding na. Pathen in, jongle ka testimony, tunia kahung din nei testimony sei a, chulai GMFDI Pathen lhagao natoh, kanu a hinkhoa Pathen in ana puina ho, toh kei hinkho, akirelate just neo khat na. Highlight practical a ka thilto a chu kan sei nom jeh a phat kan tum ahin. Hiche Silchar a ka thi ding a, jongle vang chu tel sei tang katin. Hiche lai chan hi ka hu. Second nga ba ta, chulang hi kichai ta na. Jou le, detail hin sei ka hiche va kona hi, ka lhase vang behseh chu ka thi ding ka laicha kona chu. Ka nu hi, ka insung a kihoi pasal get numei khat kahi uvin. Chulai simul haosa te hi kahi uvin na. Ipi ham. Ka thi ding kona ka laicha chu mihem hi Pathen, Pathen kiti jong le, asalai sokha laisai Pathen a kihat nu chu na. I thi ding mama 100 la, 100 la, 200% ka thi ding tai hen avang chu Pathen hi um ding um lou thi ding talou chu. Ka thi mama kihat a Pathen tailou na. Chulai tah i faith sang dan dan chu. A last minute a ka tahsa ka hin khonung a ka insung uva jong ka nu ha lhi susah pen hi kei kahi ding ahi na. Ka hinkho chu lamdang ka hinkho te koma kasei tapon, ka jinu koma kasei. Ka hinkho hi history pol behseh thupi mama lou a loupi kei hinkho kasei le sei khop seh Pathen puina loupi dan. Champhai ka posting ahin, phai a kum 4 tai na Pathen in experience tamtah eipeh. Tua kasei nom pen chu ipi ham, chulai ka laicha kona ka thi ding mama kahet na, ka loinu hi akap in, aloinu kap, u Lin hi me, aloi to auto ka tou pam na. Chulang sisi song kisu ta chu, oxygen lut talou chu. Chulai chana ka thi ding kahet na hi. Chuvai tah vang chu, Pathen hetlou talou, ka lungthim pu pa. Hinna bulpi Pathen. Ka nu Pathen na puina, kana jui lou, thasah a pat kahet. Nemkholing Pathen, Pathen, ka hinna neipeh. Pathen haina in pi kam hailou ta, ka hai theilou ta chu. Loupina Pathen chang ta na. Hiche lai tah ka kigel chu ka chate neo neo cha cha hin ka gel le. Nu le pa, apa hol mo diu chu ka lainat bal behseh. Pathen koma ka taona chu. Ka chate nahung le apa lou chu ka lainat bal behseh. Chijat khat tabang sung chu. Ei tiang lhisu kha be lou pa chu. La khat ka ngai le ka lhisu su jing na. Hiche chu tua hi phat hung ngai ding ka nu toh kan sa ding, Pathen loupina ding a na. Chu taona, na lunggil a nei ka loinu chung in na. Chu chu kan sa an ding. Thim jong thim pan chulai, ipi a ka thi jou a chulai ka sa le, ka lhi ni chup le ne na. Chi ma ti ka pan ipi a chulai Silchar ka nom lai thu chu ka sei na. Leiset a khuljin bou ka hi, Lungngai ni na sa pen koi na. Thing a chun cross thing um khat le, thona nei ke, thona i man di dan dan u chu. Hichan gei Pathen vah loupi a, hichan gei loupi tah bol a mi tamtah in drone ati thei nalai hin na. Kelkang lam chu in sei le. Kei Champhai a ka um jeh a chu, bank money a ka posting lai ka in charge ka hin. Mizoram a mi. Niseh le, bus gup sagi, Lunglei lama mun tilai, Aizawl a pat a, Champhai jong hi 8 hours tabang hin na. Bungkit 196 kilometer hin. Private gari a hung chagang diu a chun an nen ho ta 7 hours lut nalai hin. Hichu chu min jan jan a min Pathen a ngaikhoh dan hi na. Hichu chu Kelkang hung ba mi tamtah a lhang lhang a chu kati chom na taona mun loi, chulai lei kine jong le chi, i ne a le Pathen ta, mi sudam na tia, lei ne na ho chu tia, a ko le na lim thei ta, neo cha cha kine a, na ta chu, ama khat taona mun chu nang hi a group a tam ta cha lhang a hi jing na. Keini jong ka chi hun chu, Pathen loupina dia kan sei chu. So na transfer di ka thum jing chu. Bank a kama, Canara Bank a hin ta, Manipur mi hi. Officer mei mei hung 100 kival ding hi chai la chu, Kuki Zo chate tam pen din Pathen loupina chan hen la. Chulai Churachandpur a hi posting ding ka thum a jong le chu, ka kil ka mu lou ding chu, Churachandpur mi sopi u pei te ma ka tam val behseh uvin na. Chulai ka hinkho ka chan lou jong ka pe, ka ti chu Canara Bank Tuiphung a hi na. Hiche lai Champhai a chu hin sei leng, min Pathen loupina muna chu mi tamtah in, lou le ai neo jong kisem phatna nei, elbai chu tamtah damna nei, keini kisan ka tahsan jeh a Pathen loupina ka mun chu. Champhai mun a ka ga che tau, ka ga che tin le transfer ti sot a pat ka thum, ka thum, ka thum jing le, kit competition sang val in tin chulai Manipur posting dan jing chu na. Ka mu lou chu. Ei chia chu kei na mun tin a pan ka la na taxi khat business bol ding a ka chu ka kihu lhon dan dan chu. Hiche Kelkang a taona ka chena na mun theng ati chu. Chuba chu Kelkang a kisut lhan tin chulai i tao le lungthim tahsan na nei tah a. I tahsan a le Pathen in asang ati. Jeh a kei jong cha chun ka Kelkang ka sut lha in Pathen koma lunggil tah in ka ga tao Pakai. Imphal posting ka dei ka ti chu. Ka tahsan chu, chu ka tao, ka lungthim pumpi a ka tao hi chu. Ahivang kahung potdoh nung chun sot khat a kan sei ding ahin na. Ka family toh thil in a kiboi val tan. In ka lhun jong Pathen koma ka ga tao pat a chu, ka lungthim pumpi a ka tahsan a, ka tao ji ahin. Ahivang kahung doh nung chun, mi ma ki chun a kiboi nou nou in na. Ka tao nung chu ka gel doh ta pon, ni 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 thum jou hin, ka manager pan chuti na la thei ti dia chu privilege leave le Champhai a kon a ka manager pan chomkhat in nang na ka che thei ta, ka gari va chu ka hung va Aizawl a jan khat ka giu na, ajing a Aizawl a Lamka lang hin jun ding ka tiu in, ka kigot le jingkah matah in Aizawl ka giu in ta ka manager pon Lhungdim. Ipi ham ka ti le, hung kile tan, ipi ti ham sir ka ti le. Na posting, na transfer posting tai. Hallelujah, amen. Aizawl a pat a ka kile a. Chuba chu ipi ka gel tam Kelkang a. Pathen kiti chu Pathen thilpha i tahsan lou le ka na lou bou chu. Bible a ve le chun, Juda te tamtah in Pakai Jesu chu atahsan uva, achai chaina, nemchehna, Mary chapa, Joseph thimthem bol chapa chu kipal lo tau chu. Pathen thu hi nemchehna reasoning bol lou ti chu. Masang lang vei tamtah kana sei tan, Billy Graham hi Pathen in aman in thu asei sei lai, mithem miching ho, intellectual lai, mithem ho ana sei le. Bible hi adih poi. Jonah Chu ngapi oi sunga chu oxygen lam pon ni thum jan thum chu next to impossible. Thil hithei lou e ti chu. Ipi tia donbut dinga na ginchat uva, Billy Graham chun. Scientist mithem miching hon Bible hi adih poi. Ngapi oi sunga chu oxygen lam lou a, Jonah jan thum sun thum dei thei poi ti. Billy Graham ipi asei em? Bible hi atheng e, Pathen in ahikhum lekha hin. Bible in ngapi in Jonah avale tilou, Jonah in ngapi vale tilou, itahsan diu ati jo. Ya tai ta na mathu ba. Ngapi in Jonah vale, Bible in akijih a, Pathen Bible a, Jonah jong ngapi vale tilou, itahsan diu ati chu. Bible a thil chu nangma eima tahsan hiti lou, khat jo ti ding in Pathen in ahi tilou, ahi hi jing chu la. Chuba kiphun jong hi Lucifer in lhagao mang a ahol ngei am? Kei vang chu Bible sim vang tadih poi. Evangelist, houbung a pa jam tah tah lamkai ho. Kei vang chu, kei beng mani, kei chu zero, kei na kem ko khao sut diuva jong kilom kahi poi. Kei vang kei tabang mi chonse mei mei khan chalai. Pathen loupina kei them na han ipi va ijahcha lou ham kati chu. Chuba, Kelkang chun sei bang le, chuba kong kichuna konin. Pathen in katuna kasei nom chu, Thadou speaking oi to, adang o jong nom mo sa pau tina, chulai a Pathen kiphun o, ilou chal val cha kana tek ti he a. Tunin kagel in, isopiu Paite ho jong koimo poi, isopite, Hmar ho jong koimo poi. Isopiu Paite ho jong ho sa lhagao a hat u chu. Hmar ho jong hat u chu. Hiche lai, Rengkai lah, Saikot lah khun Pathen lhagao hi tin kiphun le, Pathen lhagao hi phatthei boh nei, Churachandpur lunglet ding ta chu. Isopiu Paite lah jong lunglet ding. Tua hi eimite ti le, Thadou speaking a ilou chal dan dan chu tua hi. Mi lou chal te jong isopiu Paite jat dang tam dang tahsan thou tave tau. Ahivang chalo im nau hi kan le, thase lou chu tu le ate ka na kasei chu. Tu tabang in isopiu Paite ho, Hmar ho, Lusei ho, tamtah in, alhang lhang, asang sang in Pathen loupina ding, chan hung kipan ta lou, eini, nungmo sap lou tin, ipi ham, eiho hi, sil thi numa ti dong eilou le, ipi ham na. Jat dang Churachandpur jo, isopi ho jouse in chalai, Pathen loupina mon, asang sang hung kitol phat cha hi na. Thi bang la ngai ho, Thadou speaking ho. Monbung kahe poi, Kangpokpi kahe poi, Moreh phat le. Hibang si en sit mane, hung kitol kit diu chu. Pathen hibang an lhang masa jong kiphun e. Pathen loupina, Pathen thilbol theina, isan masa le phatthei nung kichang masa hi chu. Hethei lou ham kati chu. Tu tabang Churachandpur isopi sang ma cha asang sang hung phat le. Thibung, Monbung, Moreh, Tengnoupal mun tin ho jong. Evangelist nu, evangelist pu, meidon tha ding go lam pen na cha na Pathen loupi dan kong e ti bang si su diu. Khuti masang tui hung tang bo. Tuni hin chuan eimi ho hi hung leu, kati chu Pathen loupina imu diu ahi. Na. Phat hi, kan son man lou le kan thei lou lai ding ding ahi na. Abana tua kasei louna pen chu ipi ham. Pathen, kati chu. Kanu hi, taona nung jin jou chu kasei da, thum si su nai lou tu phei ti ahi na. Ka insung ka history jong, history chu Christian le, kapa chunga Satan natoh nam jan kidou, chulang ho keiho history sei pong katin. Tua kasei nom e, kei insunga nao kahin. Kiphat seina ding jachat nom tah in, Pathen mina dinga, kanu ha hi susah pen kei kahi dinga, lou chel pen, achavei pen jong kahi maithei na. Ahivang kanun ataona mitlhi tamtah nasun jeh a chu tunia chu kahung ding thei ahi, Pathen loupina chang hen. Ka u te tamtah kahi japi maithei, kei vang chu Pathen dinga hi jum nei thu lou a le Pathen loupina kimu lou ahi. Chuba, Silchar a chomcha kan sei ding ahi na. Imphal a kona posting kache in ka transfer uvin. Ni li ni nga khat na lai ti Silchar sunga hi hoilai hospital um ham, hoilai a piang kahe nai poi. Na, sot khat a kan sei ding. Tile, kahai thei tapon. Na, office a Saturday ni jeh a chu bank a kou regional office a min Canara Bank te. Kache le, lampi a kache lai. Kalungthim hi amo jen jen na. Kahai thei poi, ini kalhung na kanu kom ei poi, oxygen na. Kathi ding a kakihet ta chu. Pathen kouna ni ta in kihet nai lou na, chuvang chu. Taka jong kachen ko kalung chu bang si sun ka in mai tel tun da, Pathen loupina ding kisei le, IT lam langa Chalva Haosa te, na, tun, Siliguri a ka posting khun in, Pa Linpu jinu chu ana min, ka da lang ai kai ang. Ka chil le oxygen ka hai bei di dan dan chu. It's just a matter of minute, minute 3 a chu ka chai ding am ta chu. Oxygen ka hai jou ta lou chu na. Ka jinu in, tin kai hon in. Ti chu kanu kamang kahe tapon, sot khat a kan sei ding ha. Chulai tah chu pi le pi hung kisutu khen bu ju, kiti na jun, hichan chan, phup chung chan chan tui le na. Traffic jam kikho banga emergency hospital ai lam khen ho kichi chu. A jam den den, a chaina jo a kasei chu ahi na. Sot khat a kan sei ding chu. Minute 5 khat a kichai ding pa chu, traffic jam chu minute 40 lang chu kaboi den chu, asuhsam talou na. Pathen in chang chu, i kou na jeh a chu kithasam lou ahi na. Hiche lai a chaina last minute jo a kasei pa chu, a point kan mat ding ahitan. Auto sunga ahitan, chulang hi hui oxygen lut lou tante, achal tou tou, chulang si pilsat na lai a chu kahet chu na. Ka jinu hi chulai chun oxygen agei a, chulang hi sum tah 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 chu, ka jinu a kamin, aloinu koma chu. La lam u ding hi me loi tong, o, u ding hi me loi tong. Kathi ding hi, hiam kakihet tah chu. Hiche a chu, jou a chu chai, kathi ding mama phat na chu, jou a kasei chu, tabel sei tapong katin na, Pathen kouna ahi, na. Kahinkho chu alamdang dan dan chu ipi ham, Delhi kanam lai jong, kei, jou a kasei tam khat, kajinu kom chu a kasei na ipi ham, Satan in napatep. Kikhailih na ding chan a hi napatep chu. Kachat kei chu. Che ka inkote na het kajinu kom chu a kasei na. Kajinu hi tao mi hintin. Hinla Colossia khovel a bu achang vang kahe tapon. Pathen chu phatah in ngai, natahsa in nathu lal khop that, nachunga chuhsah ponte ti ha tun na, neh na. Pengthah ding tah ho hi Pathen lhagao abe ahi. Amen. Amen. Hiti chu, ka hinkho kikhelna pa chu kan sei na chi, chia Pathen kouna pat na tua jong hi. Kei chu mihem chu, mihem hi kihat jing thei lou, kilhasam chu. Ahivang i houpau Pathen hi alhasam nei poi sopite. Tua jong ahung sot a peng na toh ka lalval phat le mihem lunggel san phat hapta ni hapta thum lang Pathen loupina ding sei le. Mi chonse milim lal lhasam kahi ma kaji toh kei kakichen a pat mi lhase a. Insung maicham fel lou, Pathen loupina ding a maicham kasem jing u ahi. Ahivang tu hin vang kei kisem jou talou chu. I boi le chate phat i sem lou niam tam ta chu. Hijongle Pathen ipi a. Mihem chu i tao chan a i tao lai sia chu. Pathen lhagao bolna kichang hilou chu. I tao a bei 10, i taona khu bei 8, bei 10 jong kihet lou chu. Ei thasim ni le i ji in i thil kho. Taona kiti lhasam lou hi chu kan sei nom in. Chule tunia thina hinkho kan sei chu. Kanu hin sot a pat a thina hinkho ti chu Pathen in sunglam a vet chu. Na, hinkho i lungthim a thina bana, tahsa lama Pathen in thina dei chu. Tunia kasei nom chu hou lamkai ho, Pastor Evangelist kai poi. Pakai Pathen mina kachou nom chu. Tua, Reverend Peter ma, masang lai El Bethel camp tina na ja kha uva. Speaker pa chu Lalminmoia hi ta den he no. Lalminmoia ba. K. Lalminmoia ham piam na. Chipa chu, thin nen kon, ka thusei na mat tu thei uma. Ama hi kati chu, i sopiu Mizo te hi, kom ko va hi, chadon a dom ahi na. Ama chu Pathen lhagao mana man chu, ahivang mi jang khat hi, ana bui nau chu. Pathen lhagao in khobanga mana, ipi bola, kom ko va, kom ko va, ni thei ham ti chu, mi tamtah kipal na chu na. Ahile tunia i sopite, ka sopite ho. Khaini ne ama Pakai chi ka khaini ne te phatthei boh pi te. In te atao thei jat nang jan. Ha? Ju ka don kum vai Pakai, ka ju don di, ka tahsa le ka lhagao ding phatthei boh pi te atao thei jat nang vang. Nangma si le phat he don na ne a le Pathen nei lou chu. Tua ka sei ding chu tun, K. Lalminmoia ho bel chu kei lah dan a chu na, kei lunggel ka sei dan. Kuva ne banga chu Pathen hung a faith chu bui lou a ka lah na. Mi kipal vang piap, kei ginchat dan a chu mi tamtah ne kipal na chu. Mizoram te khun kuva hi kati chu pia, chadon tabang a sia ye lou kati ne. Na, hichea chu ka jong te kati hi pon. Ama chu a tahsan na faith din dan dan te chu, kuva ho ne chadon ma ya cha cha ma cha Pathen tahsan na chu. Bui lou hinte katin. Chua kan sei nom na pen chu. Chua themna hin kum poimo dan hi. Tunia kei hou lamkai kahi a, houbung sunga pastor khat kahi ta a. Keima khaini kuva kaneh le ka Pathen houna chu boilou mai thei. Ahivanga hou lamkai kahi ta a, khaini kuva biri kachem a, ka houbung mite kipah le kaneh lou ngai chu la. Chulai hou lamkai, chulai mun a, adeh deh sa kei hung ma lam Pathen lhagao tha nei kila Pathen in, themna khu amansah diu chu. Chomcha khat. Ana boipi khom kit u hite o. Lungthim in taona na bol kit. Jipi lhagao ko na to na. In don na, Jesu min, Jesu min don na. Ipi kahe, ipi kahe nati, kao, chi hao. Kao si na. Ipi jeh a nabol. Ipi jeh a nabol ham si. Ha si ta. Ipi jeh a. Kadeichat jeh a he. Papi ni ko lam na. Ha? Gollhang. Nahe la? Nahe lou. Nabol jing. Natha ko ha. Hoilai nasuhna jia? A-oi. Ipi dia a-oi nasuhna ha? Kadeichat, nadeichat nasuhna jina. Sot tam nabol ne. Sot nailou. Ipi dia nada ti ham si. Ipi dia. Kadei vale. Kadei mong mong. Nada ti lou ti ta. Najou nasei ti chu. Jesu mina kan na si si na ka mina ka na ka. Nom na ti chu. Nom na. Hai na hin ta ta si. Ha ta ha ta ha ta ha ha ha. Ha ta ta chung lam ka te ipi nabol le. Namu sei ta ipi nabol. Ha? Aging in sei ta ipi ham. Ha? Lhagao theng. Gata gata hai kan na sei ta. Hallelujah. Namu. Na vet ngam am? Vet ngam lou. Lhagao theng chu gata na vet ngam am? Chu gata gata gata. Ani kan ni ta. Nan bol kit ta. Nabol kit lou ding. Nidang a nasuboi am? Nasuboi kit talou ding. Nakiti am? Nabol kit le ipi bol ding ham sei. Ha? Ngaidam nachan lou ding ta sei na. Ai pia ka lu na. Oi a. Pathen pen la sei ti. Achung langa sei ti ka mai na ti mai ta sei. Pathen. Hallelujah. Ani ban na. Be ngam lou na. Ya be na nan to ha lou ding. Jesu mina chu ka lu. Nena, ama Pathen cha chu. Nang kaosi na ya. Kaosi mama nang order na dei ka nena. Pathen mo na su be. Nena. Jesu mina chu ka. Na. Nang tong kit na. Hin mu kit na, nang dei kit na. Nang dei cha dei na, a ta chu. Lhagao tu na ya. Hiche na suboi ya kan man Jesu min. He ta. Nang a dei. Na kon nom ta ka he ta. Na kon dei. Na kon dei kit na. Ai ta na kon dei. Ha? Oi a. La hon na kithol la, la hon na kithol ding. Na kikit na banga. Na po ni na. Kita Jesu ni. Gangta, gangta, gangta ni kinong so la kan nung mat lu. Chika, chika, chika. Dei mong mong dan ahi. Au se wa lam ni mi dei cha ta la pa. A dei jo se wei ko chu chu ni mo. Bang khat kai chu bang kai na le bang khat to, bang khat to. Bang he, bang he, bang he. Bang kai, bang kai. Chelai ta, chelai ta, chelai ta. Na kot thei ding ta mai chu. Na kot thei ta dia. Na kitep na mun in pot ta, dalha jing tan, hiche tahsa Jesu mina dalha ding a thu kan bol. Pot. An kilhonpi mong. An kilhonpi mong. Umlou. Na min ipi ham? Ha? Oh, choi. Choi hoi. Ko ne tam hoi. Na lupna chu kati. Na imu sot ba ti tu. Thou, thou, thou. Oh, nung ke nung hei ti na mutna chu ti mong mong. Na mut lam na he nam? Hello. Ko ne tam? Hung dingdoh to le. Dingdoh, dingdoh. Jesu ne. Dingdoh. Ipi ti ham? Pathen na suhbang ta. Na kipah. Na kipah. Nang kapeu, ipi nang kapeu. Pathen na kipah. Na lunghang ta ne. Na lunghang lou pi na. Pathen in natna deilou um tah, lhagao pu in. Na bolna dia ho chu, tunia Jesu mina huhdoh ana um ta. Na kipah, na vangpha e. Na kipah e, tia. Ija lou, tia. Na lunghang ham, Satan. Pathen thangvah, Satan. Satan, Satan, Satan. Amen. Chapang chakhat nia san nan na. Ama hi, an chi kom ba. Anu bou tah hai tan na. Anu na man chui jou lou. Apa hi nam ngailutna jal a, sunu langa, athi masa loi na, na Spain, athi masa loi na jal hin, kidang tah a, chulai a hung val na, kijen dinga anu nan sol a, hospital, doctor ho koma ga kijen ahi. Lai a ga kitaosah pa hin tah hung a le, Kau bol ani hi. Pathen damna pe tan na, Pathen loupina ho. Tima tao khom jiu le. Eiho dinga em kisuhal ne ta langa chu kan dop lou nu hen na. Pathen thim Pathen. Pathen thangvah lou hen. Hallelujah. Pathen loupina, aben kin Pa Pathen thangvah hen lang. Hijan conclusion lang kan bol dang sot thei te le kilom in na. Taona point lang meeting chan, thusim khat le ni tong hin sei ding katin. Chulai a, Simula Reverend Lhunjangam hi khai ja nang lom. Ningkum chun athi tan na. KAEC a Reverend Lhunjangam ka pa neo hi na. Tua neo khat, tua hi soccer a kan bol, thu hi sei te thil a mon mon in tamtah me mang chu, kin sei ta pon ka tin na. Conclusion langa, ka hung chi ding ahi tan. Ka pa neo hi, amasanga chu KCA ana kium in na. Ka pu Simulong te lim khu hiam ti KCA founder loi nei tau in na. Chu ka sei nom ahi pon. Masang laiya pengthah thu ana kisei ti lau hi. Reverend Lhunjangam, ningkum in athi tan na. Ka pa neo hi ta. Ama jong hi pengthah thu sei masa loi sung sang lou hoi lai lai. Khucha laiya tho lamkai jouse jong pengthah thu ana ding uvin na. Pengthah thu sei masa jouse jong chu Ana genthei dan dan, ana genthei lam dan, deh kiti chan adeh u chu. Adeh, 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 adeh uva, achai chai na mipi ahung min phat na, hou lamkai ho chu jumu ta chu me. Achai chai na mipi masanga pengthah thu hi. Mi lhang jouse, alhangpi a chu pengthah thu ana het thei phat na, hou lamkai la jumu uvin tin, mi Mi masanga la ka pengthah poi na kikhol thei talou. Agu a counseling bol na kikhol khol ta chu. Tu chunga ka na kin ho lamkai a sei si pong kate, Pathen nao thao nu a. Kei ka jo ka sei ta bang chu. A keng ka ko khao sut di bang kilom ka hi poi. Pathen na cha bai ma sei si pong kate. Ahinla, ka pu na ji na pen chu. Hiche lai a ho lamkai min lha le pe a. Pathen thu hin kikhel ngei lou ahi. Pathen program ahung um teng le Pathen program tahsan a kitun lou na hoi. Mi hampha hi ve kati chu. Opposing a pang Pathen thu nil ka loi. Mi vangse chung hi chu. Leiset chunga mi vangse chungnung ahi. Ajeh chu Pathen thu hi lolhing to pe koiman adong jou ngei. Chua ka sei banga, KSA masang la pengthah thu a chu ka paneo lou. Chu sugentheina tamtah na tu chunga hi ban le kin ho lamkai jouse ka sei si poi. Tamtah na hethem pon na. Abang khat Bible a masa, nukha masa ti khat jong aum in na. Ipi jong tu na ka o chat, ka o chat tin chulai a hung jouse. Ka jinu toh ka sei jin, oi, jong, Churachandpur ki posting hen lang toh ve. Ka na ngai ngai Pathen tuni chu upa tu pa Pathen loupina chang hen lang. Tua Kuki Zo te dinmun hi, i lo chal dan example, atekahna kan pe ding ahi a. Achaina lam jong hi tan tin. Last point. America chi, thutah jong hi mai thei. Tekhinna jong hi mai thei. America gam a hin, houbung khat a hin. Pathen a kikhom tulai chu, i min a ka chi lou vang vin. Sapte gam a sot lai Pathen thusei na, UK ahilou le British, Pathen he masa ana hi jong le America ho loi te. Akhangthah ho sot a pat a Pathen thu hi, houin a kimu lou. Atehse lang akong chak mo ahilou le. Atha le sap sa mo Pathen a abel na na vin na. Khangthah ho hi atamjo ko discotheque ahilou le. Bar ho tai kipi gam hi ta. Hiche thusim kan sei pai pi ti tam ti le. Hiche lai a hin, church pastor pa hin taona nei nei mi chu khangthah ho hi aum pen, aum sun sun jong hi, houin a mi atam ji pon kikhom na. Ahile akom tah uva chun ipi ham ti tam ti le, mi khat hin business bolna ding chun bar, ju kijuhna khu, houin kong lai tah hi, ahin hong tai ti chu, thusim dan a chu. Ahile hiche lai a ipi ham ti tam ti le, Sunday ni ama lhok chakhat khangthah lhok chakhat houin a hung kai sun sun jong chu chuna ju juh lam phat a houin lam kai talou. Na, houin lam kai talou. Hiche lai ju na la chi chi ta. Hiche phat in houbung mite pastor pa cha lai na val behseh houbung mite Pathen koma tao ta an ngol lou tao. Pathen hiche lai a ju juh na hi ni tol mong pi ta tao a tao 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 jing. Atao tao le akinei dan dan atao na chu ju juh pa na gal ja ji ta. Atao atao le kum khat jong phat itiem khat jong ipi ham ti tam ti le Pathen loupina. Lightning keh khun het ma, keh a sia, ju juh nong cha kah chai keh na. Pathen loupina. Ahi. Ka thil Kuki Zo te dinmun kan sei ti ta cha. Hiche phat a chu, ju juh pai athang pai val behseh, ko dai he ti ti ta cha. Hiche houbung te, hiche pastor pa lamkaina Pathen koma, atao tao jeh a ka ju juh na crore a crore a be te ahi ko dai case abol ko dei tai na. Case abol ko aban abol ta cha. Abol in le pastor pa hi, keiho taona jeh ahipoi, natural a, ama le ama chama kah ahi ati chu. Achai chaina, church pa hi Pathen hi, mi nal nei thou ding Pathen hi, mai lou kate, kate pa chai chaina ipi ti. Tuni a ka hinkho dinga thusim lamdang tah mong mong ahi. Hiche lai tuni thusim la la kidang kasa chu. Pathen natoh ho lamkai khat, Pathen natohna tahsan lou khat le, ju juh mei mei, Pathen natahsan mi khat aum e. Tunia hi ho, ne thei ma, gari tunia koi koi a i do hi ne thei am. India government jong, 92 lai pat a Kuki Zo hi sumang dia gut, mi pala gol hi mat gol hi. Tua India government hi. Burma government hi junta hi mancha support a met nam. India government jong pi chu. China jong pi chu. India le China te na. A neighbors koma, tia, gam khangtou ti sa nei lou pi chu international politics chu. Lou a, mei dang guju banga mei thang kichi jong le. Michael Vantil ka tahsan just ka lungmong hi chu. Chulai a tahsan lou ho lamkai ho. Thela kin lai ta kan kisol un le kati chu. Ama la Michael Vantil la tahsan lou am chan kive le kati chu. Sei sei na khat ni kai lha lou. Ya, ka lai na si bang chu Pathen loupina ding chu Pathen loupina hi mo le wan na. Na lai na lou ka, kei Tripura kana posting tin pia. Adeh sanga, all Kuki hung tam in, atin Bangladesh khu tam bou. Tua Kuki chu, mi kiphat lou dam dam na. Masanga, eiho Manipur aboi, masanga Burma aboi a, kasopi kasam phat lou. Boundary gam chom chom hi ma kilai nom lou chu. Numei chu au ta lou le, ko te le tia, ilungthim a lut lou chu na. Abana Bangladesh a hung gan te ma pa na chu. Isopi sanggam e ti vang vang chu. Bangladesh gam country chom chom a kimo kila lut lou chu lungthim a chu kiphat lou dan dan in na. Ahivang Pathen program hi kin, ipi a Burma langa Pathen ahin suhchen masanga. Mi chonse pen, lekha hena thim lou kahi vanga chu, sora pa kin kana sei ta chu kalai, Silchar Ebenezer President, Chairman kahi na. Ipi a, Burma langa ahung boi dan a chu, hung boi boi ta chu, hung boi boi ta bana hi. Kum khat jou a Bangladesh a Kuki Zo chate chen, Chittagong Hill Tracts jouse, hung boi ta na. Abana kin ipi kana sei em ti le. Kati chu ipi a, Pathen loupina dinga kasei hi na. Ipi a, tua hi epicenter linga kihou ding le, a center a kihou na hung bulpi epicenter a kitin. Tua hi Burma la Kuki Zo chate jouse kipan tan, Bangladesh a tua hi aban hi Churachandpur hi next epicenter kana tin kana sei na. Ipi a, sei sei na, conclusion na hin bol ko tang katin na, ipi a. Tunia kasopite ho, lunglha pou hite. Mi hampha nahi ve, lunglha tai pou te, kasopite ho chunia taona hung jing jing ho hi. Ken kasei ji pan Pathen asei chu, Pathen thusei, thon lou Pathen, hing jing Pathen ahi. Mi hampha chung ahi chu, kathusei katilkhou na hi chan chung hitin. Tun taona point in ana cheu hitin. Tuni hin, ipi a igen le. Gal jo a kasei bang chun, lunggil tah in gel leu. Eihon Meitei te chu dom ti ma, asung thui khul khul na Meitei ten do la jo lou phat na. Akive i do hi kima gim nei chu, India gam na sunga. Vannoi kithu kiti na kisei khel ponte. Neo khat in je ve na. Tua thil i het thei na lou chal ba behseh neo khat in sei ve kati na. Manipur government. Hiche a armory manchah 2-inch mortar bomb ho kisan a, army hon ajah kisan. Manchah khu jeh Manipur government in hichan gei manchah ajah mong mong hi. Kuki Zo eimi ho tobang hi. India government phat in piu hen lang. Ni sagi jou, tua pat ni sagi jou le phaisung khu Manipur a manchah jouse na dei dei na jah diu phaisung khu jan khat chauh phat kape diu hen tin. Hile, Kuki Zo chate jouse mun tina chuti kilah le thanop thei ding dam dam na. Amaho manchah jah jouse bulletproof ho kiman a le phaisung khu jan khat kah kikap chai ding nei ginchat dam. Jan khat a ikap chai diu le ipi ti ho. Government hi jat i do a chu hoilai Pathen a pan lou hoilai chu ipi kisun na mo. I thingnoi mi ho min Pathen a man kha jeh Pathen in umpi chu. Taona point na lut tau hitin. Pathen hi alhasam ngai poi. Eiho pa Pathen hi loupi Pathen ahin. Tuni jong hin try tau jing ti sopite lhase pau tin. Chibai adehset in evangelist te ni ding jong tau jing tin point khat na evangelist kan ding sei hin. Evangelist Chinkholam ahin. Chua Pathen loupina hi Pathen koma taopi ding. Ipi ham, chu atahsan lou thei hon Pathen loupina. Mitlhi i ha sen uva Pathen alunglhai le, eiho i chamlhatna diu ahilou le, tua Bangladesh i genthei nau ol vah ding chu. Tuin Pathen in ipiu le i kithat u nalai diu chu me. Jeh chun chulai kati Pathen hon Kuki Zo chate adehset tunin kei specific in Burma langa ho. Na, mi i tu lou a le, ipi ham, Koipa khat te khui de lou, khui na le ipi ti dan khat aum in na, ahilou le ipi ham. Koi ham khat minu thi ni, minu thi na di de, keinu ni, kanu a thi ni na di sa ti bang. Burma langa i sopi sanggam ho, adehset tulai tan Bangladesh a hui si ba na, gam manga. Ipi ham nu nao chapang ho, kap le mau ma ko, Pathen koma taona nei utin, chule, hiti chun, volunteer jouse hin, amin jouse mun tin chu taona i nei diu hin tin. Tuni thei don chin taona nei tin keiman, taokhum kha chin nei tange. Ka kipah e, Pakai Pathen. Ka ngaichat, ka deichat thum thei a. Khut khat chai thei na nei ka kin na koma kipa thu ka sei. Pakai, tunia chang jouse. Na chate ka no, nei le tan. Keima ka tao mi chonse pen pa hijongle, Siliguri a kona nei pu. Hallelujah, na min theng ka thangvah nahi. Pakai ka Pathen. Nangman ka ngailu nati Pathen, ipi bola. Bangladesh a jong Pathen, nao chapa ho ka kana le Pathen, hin ven. Na lai na lo, na bulpi. Pakai. Nangma thapa. Ka genthei nau ho namu jingin Pathen, nangman na loupin hung kiphong. Ka nam sung ka chonset le ka lou chan nau hi Pathen, ka lou chan nau nei le, nei le thu. Nangma. Pa, Pathen thim chungnung nahi Pathen. Ka nam lou chan te na ka lou chan na kong nei le thu hin Pakai ka Pathen. Oh, hin na bulpi ka Pathen, Pa. Nangma loupi nang kiphong. Ka nam ka chonset nau nei ngailu tete na koma kipa thu ka sei na Pakai. Pa chi ka program jouse. Hung ke na kha kibopsa. Kumin jouse chu. Ei hu Pu Pakai Jesu Christa mina ka hung tao hi. Amen. Kipa um thei jing e. Nom isah nauva mo? Nom e na. Pa Mangleng chunga jong kipa thu isei uve. Hom tho tah in phat ahin mangin. Keiho hi, keiho ka gel jin. Pa ma um hon, hilang ngaicha tuntun a tahsan ho ahin ngaichat dan u hi. Sakhi, ipi ham si tui angai a, angai a, adangcha tabang a ho. Pa ma um hon na ahin ngaichat u chu. Hilai a kenga lhun na thei. Isei mo ini, ikihet mo sa uva na. Nikhat nipa lele ni sei na tahsan, na tahsan ta ikipel me bu ya ti tabang ahi. Hilai a kenga lhun na thei ho loi jo, ikija mo sa uva, ikihet mo sa uva hi igel a le, ko na um jin lai na jin. Tuna amaho hung jia kha pei pei ta ngaicha tuntun a Pathen in pui ji uva tunia, a testimony angaichat ho hon. Ahung sei ji phat in imu a, nasatah a kitilkhouna pang ji. Hichun amaho jal in Pathen in thangvah uve. Pa kipa dehset chu jing thuphon, athuphon aga lap ding tahtah chu kipa dehset hon in. Hia chu Pathen in jong, athei tu hon in tin tohna lam hon a. Keiho jong nanga hi atahsan ho, mun chom gam chom a sopi ho dinga katao jing u ahi ti pao jing a sei uvin tin. Tua hi phat chaina lang nanoh tau tin. Iphat no chaina dinga, taona ngaichat khat le ni ahung in hin phong in kate. Leimakong isopiu, Leimakong langa um ho hi jinga thuphon ding hi ngai dinga hi hung kipat doh dan ahiuvin. Mi ijat. Taona ngaichat ahin phong uve. Hiche dinga hi damsel lam kah tui kah boina katoh louna diuvin. Taona hin man pah uvin atiuvin. Hia chu hiche dinga taona ngaichat khat ahin, chutin le anina dingin Pa Seile, jan hin jong taona ana kiphong tan. Pa Seile hi, alungchang heart attack ti pen chu alungchang attack hilouvin heart case alungchang na damlou ahin. Hia chu chulai hi BP jong anei, sugar jong anei, gamtin a kop dan hin tin. Hia chu tunin avel in thah ven Pathen in taona kop kit ute ti chu. Hitin mipi tao hitalou dingin, Pathen lhacha ho lah a konin deisah khat in sem ing kating, Evangelist Mangboi in ikilhahdoh nadiu ho, bonchauva mipi jong kilhahdoh thei ding, tua taona item kahin sei, Leimakong langa isopi ho, hung ho a ding ho hin, damsel a hung lhun thei nadiu, chuti le Pa Seile na kona dammo ho, dam thei thei nadinga, taona chu chu aman hin mang in tin, mipi ho jouse kilhahdoh thei nadiu toh, achaina toh, aman ahin manna tunia dinga phat na chaina hi ding tai. Ha? Jing hi pung 7 ahi a, ngai ngai chi dong kati pung chu. Na, ale iti na gel va, eiho chu thu chu. Am dan chu, jing chu iti tin pung 5 a kikhom ute, pung 5 a pat le pung 7 chan chu ngah dong te ti chu ham. Or, 11 mama iti ni ha chu pung 7 chu del ute ti va. Bot lau te chu chu. Hiti bol tau te, ni vei chu pung khat na i kikhen vai le, hilanga i hung kile le diu chu boi jing. Ni kha, pung 5 le kipan u te. Ni kha le jinga tao khom u 11 hita lou dingin. Pung 5 lam mai hung diu, pung 5, pung 6, pung 7, pung 2 kiman uva le, pung 7 chele chu pung ngai pai pai diu na. Avela iti tamo tia kidoh um talou dingin na. Jing le pung 11 le taona um talou ding. Pung 5 phat le kipan te he ti chu kihesah u hinte o. Le Evangelist Mangboi kan kove. Boncha ding u te Jesu minin. Pathen in ataona nei ding. Ka taonau sang jing, ka thum Pathen eibohpi jing u, hing jing eingailu ka Pathen. Tuni chan geija Pakai, Hepa, nachate nei umpi nau, ka chan jing jal uvin namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Tengle tuni, nangma neikou nau Pakai, lhagao mei ti kou kithei dinga jong Pakai. Nu le pa, sopi le nao, mi hijat jong neipui khom jing jal uvin namin loupi kahin thangvah ahi. Tuni program ho, apatna patna, achaichan gei jong, boina ima sang louva kipah thanom tah a gal jou tah nangman neichaisah jal uvin jong nangma kahin thangvah uvin ahi. Tunin ka lah uva hung jao jou lou, jao nom tenten a hung jao thei lou tahsa dammo jeh a, Pa Janglen damlou thu ka jaovin, lungset in Pakai Jehovah Rapha, damna Pathen nahina nangma suhlanga, damna nahin peh a, nangma pasal le khatvei tengle ama le aji achan sung mite, hiche lai mun a um lhun jou thei diuvin nakoma ka taopeh uvin ahi. Chutengle Pakai, chidang namdang te koima jat chan jou lou, keiho Kuki Zo chate nei lungset nau, nangma o cha jing thei a neikoi jal uvin nangma ka thangvah uvin. Ka taonau neisanpeh uva. Jing nikho teng jongle Pakai nangma o ka ja kithei ding jal uvin jong namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai keiho keu keu louvin. Muntin le gamtin a kona jong hung nom a Pakai nangma o ja nom tenten a hung jou lou jong um intin hijongle. Leimakhong a kona Pakai, nangma o ja dinga hung kalsong mi jat ham khat kigon thu ka jaovin. Lungset in Lamka boina ima sang louva damsel a hung uva. Nangma o Pakai, ka ja khom thei diuvin nakoma ka taopeh uvin ahi. Pakai nalungset jal a. Tuni nikho program ho, vaihom ahin, Pakai navahchoi la so ahin, nathinga hung kimangcha ho. Ka bonchauva nangma min a jon nei ko nangma thangvah kahin pe uva. Jing nikho tengle Pakai kipah thanom tah. Ka sei bang uva pung 5 kipatna, Pakai pung 7 nangma o ka ja chan gei ding u. Program kipah thanom tah mang khom se dingin. Damlou te damna neipe uvin lang, ka bonchauvin umpi kit tauvin tia. Hiche jouse dinga chu, hatchungnung pen ka Pakai Nazareth, Jesu Christa mina nakoma kahung tao uve. Amen. Amen. Nabonchauvin, amen. Songkol kidalhana ume, koi nei uva mo? Amen.